Ima jousea nang kangai. Pathen thangvahna pe masapen uvin. Upa tala sa chu sangval pe se ka tip cha dan. Tin sei jong khe thei diu te hin. Yo la ka suhal na hin na. Pa ke pa min tin ka kimanchah ding kiman. Chom ten pung to leng. Masapen hin thuphon phat na hong tin. Maicham, deacon pan kilamsah pen tin, aban le mission le nang kilah le. Jou tenga hile, u het kit a kona, hung kitoh ho jouse thinsun ahi, langa mission post in, tha kilam doh hung hi, en thinsun pha ding, tim na gei nei in, kalval a jong chu, tuin kah phat le hin, chutia kona ho, vahchoi la in ngai khom diu hi in, chutia vahchoi la sa chai tenga le, Pu Evangelist a kona, Pathen thu ngai khom diu hi. Hichan chu, chomlam tai ka phon lou in tin. Pakai phat. Ajouse, Pakai phat, Pakai phat. Pakai phat ahi. Sei uvin phatseh, igel to ding u, isei ding u. Pathen phatna vang chu, kamu a, sei. Lungthim uva, Pathen phatna hi, igel ding u na, ti bou chu ahi. Pathen phatna vang chu ahi. Manoise dinmun, uvin, Tengle, adia eiho, inam sung, igam sung in, Bible. Tunin, jingkah hin, houbung tampi, tabang an thah lona, kamsa khu, mang thei lou, houbung tampi, houbung, khosung dalha, Houin ahom a kitung. Tengle houbung mite mun chom cha kiti che a. Kipul lou toh ahi nge. Inam sung din se tulai tah hin. Tengle program jong mang ngam talou kivenna a. Tijat a ni pune. Ikimvel uva phone line a mo jouse. Ima tuni jingkah ni mong sela. Kipa tah a, program mang thei, kalung mai hin, chini ho vang hi. Jina thu sung jong le, Pathen jal in, dei lama sung jong le, hoi jong le. Tengle, inung ima, ima a sung jong le, Pathen jal in, chan, chan ni hi, hoi. Ini hul jingkah program. Houbung ho, lamkai ho, pun dungjuiyin. Thanom tah in, thil maicha, ikimu uvin, in chelu himu iga ho toh. Damsel chan. Ama, nijing Pathen thangvah khom thei dingin. Ka phat hoitah imu, chu hi, Pathen phatna sim lou thei imu uve. Chu, seinom ahin, Amen. Nangho in, kana chun ve lang. Deuteronomy, bung 22 a chu kaseinom ahin, adang a chu dimset in, ahung in, Leviticus a ahung in, Deuteronomy a ahung in, Numbers a ahung in, Exodus a ahung in, ahinla chu Pakai na Pathen in napeh diu gamsung nalou uva nachan diu, gamsung vang masa jouse le chang-at masa chengse, kochan, lungkhom un, Pathen houna ding mun khat seh a chun donglut un. Chupet a vaihom thempu jah a, tua hi keiman Pakai ka Pathen koma eiho peh dia ipu ipateu atepti gamsung lut kahi, kahi, pumtoh a kahitai, nati diu ahi. Chuteng le thempupa nadong u khocha dong lhan tin, Pakai na Pathen koma maicham maiya agatung ding ahi. Chuteng Pakai angsunga hitia nasei diu: Aram mi khopem le pa chilhah kahi. In le lou bei khopem le Egypt gam a insung mite toh khopem sa ahi. Egypt gam ajot un lhomcha ahi, ahivangin nam lentah le hatah ahi. Pathen thilpha sim ahin, thuneipa vahchoi le thangvah man lang, Pathen thilpha eiho tah jong, Pathen athah houpi lang, Pathen man lang. Jong kalo thei tapon, Pakai ga jong kachoi lou thei lou, na maicham tah tah hou tah tah. Namite jong Pakai, kipah tah a, toh ga keng a nai jam tui jing ka bel thei lou, asang, asang lou pa. Hijongle, ka kipah, na thisan in na lou a na sa ka tu. Chin na houbung. Tuni chan chan in nei be mo mi. Mite thu ka ja uvin, Pakai, angai in ka pang un, ahe ka pang. Tu chan chan in kiho chan in kiho chan in. Ichan gei a nei ngai nam ti tin ka tha, tan ka gel doh na le ni ka tha. Pakai, na phat mo ya tha, tan tin ka, na chate na doh ka ni mo lo si. He Pa, na o chi ni ja sa pen ti na ko ma ka ta lai. Na sa ke yong. Na chate dingin jong chalim chalia jong jong jong. Na suhti dingin jong na lunglhai na kin tong jong jong lun sa. Pakai. Tin ka na tin sa a, nei tin ka cha chu. Ka dingin, kei a ima ampui ti nangin na he le. Na cha hi nang kisilou tin kichoi sang in na. Na sungkon bou nei mang in na. Tin ka en, ka dohang hin ki, ka suhti te hon jouse hi. Ipi nei a sa lou mang, nong chan khat nei la sa, keu nei la sa, la sa, ka a, ko ma ki sa ai. Jouse, tin ka en. Ngaito le jat chom chom in hung khom jong le. Na cross a nei sukhom teitei ta ko ma ta. Na ka kilha ding. Ka chai ka ai ding chu. Ei ngai sang te, ka Pakai, Nazareth Jesu min in ka tao. Hoi gam uva, ahi pa hi, asukmil nol le hel ding o. Pa hi, hiche bol teitei diu va, api e. Ijat in sim u Bible chu ve leu chu. Na sim susu ding uva ahile, amoh pi ahipon. Ga masa chu nan choilut diu ahi tia, amoh jem chu ahipon. Ahin choilut na diu va ahi, um ti pot lou va pat na hi. Tuni, kut mang ding kahi. Ga masa chu Pakai maicham a, choilut ding kahitai ti. Thuphon a um a, ani kho a phat hung lhin dinga pat a, mihem te, Israel te, alungthim uva, akigot ding pa. Tumasangin, hingjing Pathen toh ana sumil hen lang, ana sam jongleu. Hiche nikho hi ahung kindoh teng ahile, Pathen maicham a belna ding uva chu, amaho kigong masa uva, Pathen phatthei itobang ham ti. Ageltoh masa uva, athah tah a hinkho hi. Pathen lama asol kit uva, Pathen koma akisubmit kit theina ding uva hi, hiche thupi tah a agel a Pathen in, amaho, ahia ka ana vah mang khat to jong jongle, a Pathen, apuipa hi ana sumil khat to jongle, athah tah a agel lou kit na, ana vah mang, ana vah mang jongle, hiche a kona ga masa kona hung lhin teng ahile, o, Ati uva, anpui hoina pa chu, ageltoh na Pakai hingjing Pathen, Jehovah Pathen hi, ahin tel kit theina ding uva hi, thupi tah a, akounau ahin, ama angsunga na akounau program api ahi. Tia asuhdih nomnau program, tile counseling abol nomnau program api ahi. Tunin jong, na vet teng uva ahile, ga masa nan lo teng uva, kut na dinga, tui ka an thah lou a dinga, nan bol na uva pat a chu, na geldoh ding u chu, um ahi. Hiche ga hi, ka tu a ka dalha le, ana ga ahi. Na ti ham, na tuna a ga na lona dinga chu, ka a chu, hiche ga na lona ding, na tuna ga asoh ding ka a chu, ipi pi na bol a. Na chol ham, na chol lou ham, na malphat ham, na malphat lou ham, na gel. Na tu in, ga mo dalha nang, hina chun, tuni hin, an thah lou ding, an thah, choi lou ding ahitai ti chun, ga vel le chun, na muchi chu ana ga den, ana pha den. Jing le hampa jousen, na malphat louva, na sisah louva, na hehbol louva, na malthing louva, na hehbol louva, na sisah louva, na jamsah a, aham na po a, adeh thei ding ho na het manpi a, na po manpi a, na sisah louva le, tuni a ga hi, na mu, na choi lou thei lou ding ahi. Hiche na boina pa chu a chu, tuni a ga hi, choi le, tuni a. Pathen in, amaho vang hin. Tua kan sim doh ahi, het thei diu a. Agel doh hi chu, ka pu hin, Egypt hi ma hi genthei tah a chang tam nga le va tu ni lhem tah ana lut. Hiche a kipat na chun, hiche soh ei kihetna, ei kisugenthei nau, ei ki-engbol nau, kichepna chunga ei kingeina ma kona chu, hingjing Pathen in eihin pui. Eihin pui toh apa lampi a jong ichan geiya, galmite eina tin uva, eina san uva, hiche jouse chu, keima thahatna le thina thilna hi ma thahat hilouva, ama in gal in sah tu ahi jong, eihin pui u. Na thil na koi masangin kigel in. Na lungdong koi um am? Na kinahpi koi um am? Na kiboipi koi um am? Hiche geldoh te. Geldoh na. Hiche vang chu. Ahile, am ti ding, ti ding, apu cha pa ko. Gel hel a. I kihet khel na, ka sei khel ka u ka to. Nei ngai ko, ngai ta chan ding le. Hung kit na, Pathen chapa ma chu, sei ti. Cha chu Pathen chapa. Mangcha, mangcha, Pathen in. Pathen in, ti, ti cha to, to, ti ka sa. Kut kiti hi, hiche hi, thil pai hi, hi ahi. Kisuhgihna dinga phat a. Pathen phatna ha, cha Pathen isim, ihet mi, che, che, na dinga, thil phat a. Hi a chu, Pathen sumilna a kona, Pathen a ile, Pathen na dinga, Pathen in agot a chu hi, hi chu isim ko ahi e. Ti a la tuni, hilang chu, ti chun ma. Vaihom thei, vaihom thei a Pathen in, na koi ji ahin, na insung a ven ji ahin, khosung veng i ven ji u ahin, na dam thei ji a, tuni a hi, na na toh thei ji a, Pathen koma, Pathen thangvahna a, gam masa mu chi chu nan choi u ahi. Ahile, nangin phatthei na boh pa dinga hi, gal ijat na sung ta. Hichan geiya hin puipa dinga hi, ipi ipi gal na sung ta. Ti tin ka kihu na. Hichan geiya mi Aman thah lai, man thah lou a, mi lou kichai na, na lou na, na nei a. Mi lou thei lou, lou lou thei ta lou la, aum lai a, nangin lou dang sel a na lou na jot thei a, na vaipon thei a. Mi vaipon thei lou a lai a, nangman lou lam kit na vaipon thei a. Mi vaihom thei lou, lou pon vaihom thei lou a, gam a lou na, ambush kibol thei na, kinai na, kithat na. Nang le, tuni chan geiya dam le bina. Na vaipon, na vaihom. Na lou ta, lou na kilou thei a. Ai, koi ham. Hiche hin ko na mansah thei pa hi. Nang thahatna, nang chihna, nang thilna, nang kiven jou ha chihna ham. Chunglanga na mu thei lou lai jouse a, na vengpa, na muchenpa, na hechenpa, na vengpa. Tuni chan gei hin khu dinmun hi na lut nei a. Nangin, ama dinga chu, Gaya na su. Nangin muchina tui, muchina tui a aga tangtah na lo ahi. Tuni, nang le kei hi Pakai a dinga muchi ihi. Pakai eitu muchi chu, Pakai dinga muchi iho ahi. Chuti ahile, nangin Pakai a dinga gaya na su ta. Pakai in na muchi tu chu aga so ta, tuni nan choi lut tai. Nangin, na muchi phatthei boh a, damtheina na pe a, phattheina na pe a, na insung na na suipi pa, Pathen dinga chu nangin gaya na so ta. Ti tuin ka kidohna, ka pasa. Pathen I kisah lal a hiche jouse chu ahung kon ding, ahung kon eipe ding chu koi ham ti het man uva i man ngai. Ahilou a, o, ka chate ka chop teng a, school a ka hi teng a hi, kei a ahipoi, ka chate, even agent hi, kei jeng ka Pakai. Ka ji toh dang kima ka man nalai hi, Pakai, ei la. Ka ti toh ka, an hu ka man thei nalai, kima ka Pathen a. O, le la cha ka ti jong kei jong hi. Kei a kon ahipoi, dam le hi pa ji. Akhuti a han kin Pakai a dinga ipi ga ka so ding ham ti khat beh a hi, i gel ham ti hi tuin ka question. Pakai, nang dingin thilpha ka bol in, damtheina ka pen. Nalou masang phatthei ka boh peh in, gal le tol in jong ka veng in, nomtah in nung na kilhoh thei uvin ahi. Tin ka Pakai question chu. Ahile, kei dinga ipi nei bol? Kei dinga ka neh thei ding ga ipi nei soh ham? Ka chan ding ga ipi nei soh ti hi, Pakai in tin ka, houbung mite jouse hi question nei bol na. Ga i soh thei na ding uva hi ipi ham ta. Muchi chu, Gospel John chun ipi asei ham tile, bung 12 chang 22 ti ta kai. Muchi chu, chang chu, na tu a, abon lhah lou ahile, athi ahitan, ga soh lou ahitan. Amavang atu lhah pa chu abon lhah a, ahile athah ahung dondoh. Ahung dondoh chun ga soh e. Na thi a, athi dan ahile, ga soh lou e. Abon lhah a, adon thah ahung doh teng le, chuchun ga tamtah asoh ahi. Tin ka sei nom chu ipi ham tile, Lhagao a ga i soh theina ding uva, i bol ding amasapen tah chu ipi ham tile, na milui athi ngai chu. Ka milui athi ngai chu. Na mihem hina pa hi, na lungthim na thah lou a, na nunchan na khanchan hi, na thisah lou ahile, nanga kona aga ding muchi, ga ding don ding thung don lou thei lou ding. Cha ga hi. Ka pen thei tiu hin. Na pen thah tah tah le, alui chu thi ding ti nai chu. Alui lou thi chu ta. Ahivanga, pengthah ana kigel a hile, hiche a chu Pathen a dinga ga mong mong na sohdoh jou lou, i sohdoh jou lou. I mihem hina i penpi pa chonset pa hi i tha jou lou ahi. Athi toh pa si a chu, atha pa ga soh ding pa lhagao hinna pa hi ga soh thei, dondoh thei, ga soh. Tunin nanga hi, kei a thi mong mong hinam? Pathen in acha a, adei tah a, a iti a dinga, a ki-fellowship dinga asem. Akhut tah a, alim le mel a asem. Akipol le lenkhompi dinga asem. Akhut tah a asem, alim a asem hi, Eden hon a, Satan in, alam a phat a. Pathen a dinga, hiche muchi chu Pathen toh kibang ana thi doh. Hiche chu ipi hoiya hing ham tile, Satan dinga ana hing doh a. Satan in hiche chu ana kipui a, hoilai na jotpi ham ti ahile, dam. Satan in Eden a kona, haisat ana bol a, dam na dinga ana pui. 2000 nung galkai 2001 a, America te Twin Tower. Taliban ten amaho pen mangcha a hijack abol uva, winter asuhchim. Achutpiu chu London jon ding hilou, America, hoilai, New York jon ding hilou, tulpi a station jon ding hilou, airport jon ding hilou. Akai pen chu ipi ham tile, hiche Twin Tower chu suh a, amaho toh chun, abon a passenger jouse chu tha tete ding, thi tha ding. Anei gun lou, suhchimpi ding, chuchu ipi ham tile, America te chonna. Tulai i vel hona khat a, Satan in hijack abol a, damuna dinga abol a, eipui pau hi. Ama toh damuna kigong tha dinga, eina lhan tha ahitai. Hia chu athilsem chu Pathen in hitia, ati le ti tante sei ngai lou tia, donset apeh u ahi, angai khoh behseh hia chu. Gospel John bung 16 chu hung doh ahi. Ajeh chu Pathen in banga vannoi ngai. Koi jong le ma tahsan chu mang talou a, tonsot hinkho nei thei chapa chapa apeh tai ti chu. Hiche jeh a chu, 33 AD a chu cross a, athah a ihin kit thei ding ti. Muchi thah a, itoh thah a kit ga soh thei dinga, tonsot muchi a, tonsot ga a dinga ihin thei ding uva chu. Athisan a lunga ihin lhatdoh uva, ngailutna jal a. Hiche muchi lui chu athah a, muchi thah a ihin thei kit ding uva chu. Cross a ihin lhatdoh ahi. Hiche itahsan tauva ahile, itahsan ni ni uva chu Satan toh chun ikikhen u ahi. Satan in eipui nau chu cross a ihin sah panpi uva, vangam a eijoppi u ahitai chu. Damun chu kijon talou ding. Chuchu ipi ham, itahsan seh seh. Itahsan seh seh jeh ahi. Hichu Pathen in ami ngailutna kidang pen ahina pon. Soh nom lou ti ahi. Thohhat kiti hi, insunga, hiche banga, u le nao kah a jong, insung le nga jong, kithohhat, pon thohhat kiti hi, eiho inei lou. Inei lou, eiho ahi. Vai, kisoh lou. Thohhat. Thoh tuntun kiti hi, eiho ahi. Hiche hi ijo lou ahi. Ama, mi thohhat ho kiti hi. Ga asuh in, lolhinna jong adang lou teitei hi. Hepina kiti jong hi, ga asuh le ahi ti hi. Insung a kihepi tona, insunga, nunau te le khang, nupa kihepi tona, lamkai le, mite kikah a kihepi to theina, kisah to theina ti hi. Jong hi, thaba ba iga asuh na ahi. Christian hinkho hi phatna ga asuh ahi, phatna kiti, mipha. Ahivang phat lou tah chu um dan lou ahi. Phat kiti vang a mi sei lou, sei mo dom dom a. Thina mun ham hilou, hinna mun ham hilou. Min ima chi ti chi bol ti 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 ati ahile hing, hing, yes, ne na chi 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 jong hi. Aphatna hin hin mu ti lou ahi. Phatna kiti ipi ham tile, mihing in lhen lhen theina. Chi apa, chi si, ya ka chi le phalou ding, chi ka si le phalou ding, chi chi le phai, isai ka nopna ka pi le ti lou ding, chu, amani la sen lang le chu ka chi a le ka bol a le phalou ding, chi, no ka ti tete ngai, ka no ka ti tete ngai ti ngai. Ya chu. Phatna kiti jong hi sei bou ven. Phat ding ahi, phatna kiti in thilpha bolna a phat ding ahi. Ahivangin, thilse jongle, ipi jongle, min aseina jouse a, nuna bol ding ti chu phatna hi kit lou ahi. Chu mipha kiti lou. Mipha kiti chun phatna kiti in apha bol. Apha lampi a che ding, apha la toh ding, apha thu asei ding. Chuchu phatna chu Bible phatna ti chu, chuchu ahi. Sei diu ahitai. Abana hin, tahsan umtah hi, ti, umtah hi. Hichu lhagao a ga. Tengle, insunga minu mipa jong, insung miten, chate naoten, atahsan thei tah dinga, mipa hinkho nei ngai, minu hinkho nei ngai. Naovin u atahsan thei dinga, u in naote atahsan thei dinga hinkho nei ngai. Insah inlhang kitahsan tona thei, insah pa inlhang pa tahsan thei ding, inlhang pa insah pa tahsan thei dinga, tahsan thei tah dinga kho ahi nei ngai. Hia hin, tahsan thei lou kiti hi, inam sung jong boi, igam sung jong boi, ikitahsan to lou jeh uva boi chu. Inampi u hi. Mipite lamkai ho kitahsan talou. Kitahsan to lou cheh cheh ji ho, thinu ho kitahsan lou, thinu ho, MLA ho tahsan, MLA ho tahsan, CSO ho tahsan lou. Ahi, kitahsan to lou. Insunga kitahsan to lou. Ajinu ajipa tahsan thei talou. Saikul a gari cheng a an jona dinga ajipa che ding te chu ahi vanga ka ngai ngai a ve ma. Saikul le che dinga le gari cheng a an jo pi tu. Na pa lo hung hi tu la te. Eh, che se. Ani lo se. Mipa khat le iji gari cheng a an so khat nan ka itahsan thei lou mipa ka ti lo se lo. Ni ding jong chuti ma, insah nun. Inlhang nu tahsan thei. Inmai nu, saikul le che ta hi le ti a le sa. Thei khat in chopi tu mo ti le nang nu jong che di che ta ti le, as, che di che di na ta hi pa ma. Nang chu tahsan hi. Kitahsan to louna ahi. Lamkai mi, mipin lamkai tahsan thei lou, kuna inei mai. Ti ahi, inam sung u, ikho sung u, iveng sung u, ikivaihomna insung geiya tohkha. Hia kitahsan to ngai hi. Tengle, tahsan thei tah a hinkho inei cheh ngai hi. Sese to hi. Mane hin, lungning, lungning, lungning tah a kipoh ngai e. Houbung sung lang lungning tah a kipoh to ding. Hou lamkai ho jong lungning tah a kipoh ngai. Khosunga, kengvoi te la, a che a hung um a, ajun che a hung um a, ahilou le mi hin ham lah lah a um a hijongle, lungning tah a, apuihoi ngai, ngai. Chuteng le, insung hen lang, kivaihomna hijongle, hiche hi, lungning in gam alah ahi, chu Bible a hi, hia chu, insung jenga nupa kah a, tele mou kah a, ken u le nao kah a, lungning tah a, hinkho inei ngai, ti chu ahi, hia chu inneipen hon tenga le inneipu in iti mei chen dem ti ngai, inneipu, inneipen hon le inneipu in ilou a, alung ana pusu dai pi dem ti ngai, tulai chu che talou chu mi atam jo hi, a inneipi, ahung lou hana ahile, a inneipu a, khulang ana ngei masa pa. Ama ha loi si ti kya. Kibol ti ti, kibol ti ti. Ti ti. Eh, ko na ta tu lunghang bai pe ni ha. Ngai ta. Thil lung mu tu jong ngai ti ni bi ta chu ni ha. Di liu lung ta. Ti a. O la chu ki ko li ti ni. Ahi ta, ahi jong la, ahi ta chu ki hu pi ti ti ni. Ti a ki su lungning tu. Apa vin, ka nung nung, kibol na hi ta. Koi ha? Koi, na nung se. Koi ma noi se ti me. Kibol na ti a tu, nung ya na nung. Ipi pi lo le, ma ki ti pi ta koi pa. Ti a, kisu lungning um te lo. Eh, koi ma noi se ti me te. Thing lo ti thing lo kithang diu. Sum lo ti lo sum ai kithang. Nge le nga te, nge le nga kithang diu. Koi chi kichen o, ti a. Ai ni pu la, ai ni pi, dei tu lang de ki tu. Ai ni pi la, ai ni pu hukim lang de ki man. Hiche chu iti Christian hinkho, iti gaiso diu ahi. Hia chu lungning tah a hinkho nei ahi. China, ama chang kiti. Ti hi, tua chun, ama chang kiti, kipa hin, achangseh a khopi khat gal a asim chai ta. Asim chai ta. Tia chu, hiche hi, ichanga, gilou a chena, ama, changma, ana ban sim so ta le. Isim val ni mai. Amu han, umu han lang, ga kikilo, ga kikithum na pati na. Ga kilo ne, tia ne da ha tia, ne kitim lo le. Chuma pa ma chu. Oh. Chuma hi, ka cha ni ta ai. Ta ko ni ba? Ai lu, achi. Um lou khat ahi. Lo adi hi na ta, khat kine han ta na ka sa ha. A kya le na ban le. La la thum de ni kina adi. Ti kina, na sa khau ni ma na ki hem kita ko. A tu dan ka ti. A khat te lo ka ti. Ai. Cha ka ko lo si tu lo na. Koi lo kha ta ni. Thum nong le kita lo i tu lo kha na ke. A ti a le lo kha ta mi thi. Ahi chu, lungnat pen ta a, kamchang kilha kiti na ti chu. Ti ahi. Ing le. Guhna ding um lai ta a, tahna thei ding um lai ta a, kitim doh pa. Mi khat in a neng a che le, mobile charging ana kibol. Lam lo a. Lam lo a. Lam lo ta nge. Ai ni ke khat sa mu lo. Chuma pa hi. Ana. A bol ta la. Chipi u. Ati ke ta a mu tul ke vai. Chuma pa la mu. Ana ngin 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 mu ngin ti ti. Sum le pai. Mi ka te na. Na ga te bang. Ana ke table lam ka na ni khin ha. Na ka to mai. Then, enga? O, chini chong pani lo. Am lo ba le. Na ga kishin na ya. Ana ga che na ga na ga kai na. Na chi. Ai ne te ne lo tu nga pa ne. Ai ba nga he chi tu. Janga nangin, an nei te het louva, na kikaidoh a, na sakhao a na kihet chu, ahi ta het na hung kei a, sakhao na jui u. Chunga pa, nangma na neh ding ahi, ati. Nikhat kei le nangin, janga mite a na lah hi, nanga 1000, 10000. Nang geldoh theina dinga, na hung, an toh thotho. Nikhat na, lenggam te na, nanga, O, ka toh, an jui ta, tuni a sum 10000 na mi lung ta. Na ti thei na. Thil jouse ti. A fi a kimo le. Pathen, a le te het lou ve, le mihem het lou va, na toh, na bol, na toh jouse hi. Nikhat teng le. Hoilai ham, a na chu. A phung kile te. A kile na um te te a chu. Tahsan chate hi ching kile te hi poi. Gel kile te hi poi. Lah kile te hi poi. Toh kile te hi poi. Ti te chu sei te. Amen. Na mi mat jong chom deu tan. Sei sei so than lang le. Hung kikum lha ro to ni ti na ai. Ai ma jong deu tan thu na ai ka ti na ko ai. Amen. Lunglut tah a thu ngai ho jouse chunga kipa thu sei ahi. Tuin ka an thah lom na thil kitu. Ai he. Ga hong ka ra te di on yo. Akimu thei hi a thil kituh ho chu. Changkha mai. Taona mang lou ho offer um lou o. Thingdei Kimpi chu ahun min gon ngap ta. Hilang ba khavei ino te dio. Khavei ino te dio lim ba. Hei, choi ro, hito, ching, lo, lo, bol hi ta. Tu dana chu. Maicham kichu phat. Va. Salam pa na hon ni kap te le pha di ya. Cho. Nau lo. Pung chu chai ta. Ha? Kei ama ton he. Ka ton no ni kan chi mo kei. Hichan chu hi sa tau te. Tuin kan tha lom na video kisem hichan chu tau te.